Nzakana watetela minite ambotomba nyesa mbulungu. Bakamoketila mboko mo Kinshasa, kova tona kanga dembo. We oko nunga mbotomba. Atetela shola makavulu mumba atetela katate panjo tumba. Ewana watetela vwa dembo ya retrouver. Atela vwa na mboma. Elo, anangeso tshe wane watoyela la dikolo d'elo, kana la pendju. Ahole tshe wenyu dimi mbia dimi tenyekwa efula, efula da toyela, da ndjele émission wakinyu Alo Sankuru. Dimi mbia dimi te, tshitshi ato nyaka Dudu Longombe, ambodja senga ne te nyu ate anga tote dimo. Elo tanga sawola, yema wiwenana la Sankuru kaso, ohoko tosawola kashi tshe, ndole nyu wane wokongenangenaka émission wakiso, losaka, losaka heyama. Aluhe, Laurent Onyemba la Wosha Moyo heyama, Onyemba la kata tshike ekodi, wane wateme mami, la Wosha losaka ndo moyo heyama, la sha losaka heyama le Papa Marc Mukoyi, la PDG Dox Diheka, président d'Agri Lokoto, Colonel Fini Lokoto la tu tshe wane watolangaka émission wa Alo Sankuru la nyu sha moyo moyo heyama. Ahambohe Papa Pascal Lumita nde la Mama Marthe la tu tshe. Ana lengo dimi mbia dimi tenyekwa efula nyeko toyela. Nyu ate Dudu Longombe anga ne bitatu. Elo, tanga sawola dimi l'onange nyu la kaye yeme sa te Dudu. Yaka eto yo sawole. Onange nyu l'okonyeke kandja kanyamboya ne te nyu kolo nyu ate. Anga nde tote, Armand Lukeka, akaye ndjo sawola so elo. Ashombe Armand Lukeka mundu tembe tola ndende hangana la kambo. Armand Lukeka, la kosha moyo. Ngande dem. Elo, Armand Lukeka. Oyambo yalane, wakambite, dimi halanga katsho ye kukotola ta kusheshe, wakambite, watelo ambo ya ndjo sawola daki onange so le Stéphane Mukumadi. Teso Dudu. Stéphane Mukumadi, langa mbite anange so, Stéphane Mukumadi ko omoshi lele candidat gouverneur lo Sankuru. Parmi candidat hiyaka yala so, ombo tshami le son excellence Lambert Mende Omalanga, la okina eko onange so le Stéphane Mukumadi, ndebele candidat indépendant lo gouvernorat ka lo Sankuru kakiso. Armand Lukeka, hale ya ya ndeleko, ndo dimi ndo nyuka atanga découvrir la ne na nde ndambo ya te Dudu dimi te tanyu te. La sha wa candidat yako tshe moyo Stéphane Mukumadi nde la ombo tsha so le excellence Lambert Mende la washa moyo heyama. Maître Armand wamboya, elo haye ndjo teketa da, yamboya ndjo teketa daki Stéphane. Stéphane ambotomba tu. Non, Dudu, a dikambo. D'abord, la sha anto tshe anange so ane atoyela moyo efula. Wane oyela wa Putu, wane oyela ane, wane oyela holo wa otoyela tshe, moyo lenyu. Eko ohomba sho teketaka, ndo da Sankuru, ndo da anto. C'est-à-dire Sankuru, atombo djashileko, na somba sho teketaka daki. Stéphane Mukumadi, eko candidat gouverneur. Aso, ayongo ohomba sho teketaka yema da anto tshe. Notamment d'autres, on a mbuya ate ndjo sale politique. Kandjo kimanya kana kandjo kenda kendja ngelo, ango homba ano ase Sankuru tawe yema, lo toki yema ende. Dombele ohomba efula. None to tekete. Dimi la ndjo tekete unyo ne Stéphane Mukumadi, lo unyo ne te kwande. Te kwande, lo bureau wakinde, mbeso, te ko lo tene. Ok. Aya yeleko. Te ko lo tene direction da bureau wakinde, wa cabinet kakinde, pour des raisons ashombeya, mbo amene lo victoire. Gouvernorat wa Sankuru, au regard ka wa ambition tshe wele lande, hatongi vraiment la recul, hatokalu diloke ngo, kango da shombo soutenir. Voilà pourquoi te ko stumila yo teketa daki. Elo, wambota wate weko lo cabinet kakinde, c'est-à-dire que nde déjà, hata one ko diaspora, nde la Putu mbadjasa, nde la ane ko la bureau déjà structure kadi mena kambota te fonctionner la ane nyambota te olemo ko, we yeleko, Lukeka twa yombola ya yetu leko. Non, Lukeka, mbele directeur de cabinet. Ah. Jusqu'à preuve du contraire, directeur de cabinet kaki candidat gouverneur, et son porte-parole attitré. Hein, aso, mbaka yenyi, on est là pour des raisons, ashombi tena si Sankuru. On est, afumba munga kalumba, unga tolo nongo. Hein, donc, preuve katondo kalumba, ndo ka lo seno la ordre. Il faudrait qu'on ait munga déjà la structure d'organisation, Avant, kanjo kumone, mo pakala mbo. Ama loki Katanga kalola lo dikambo diaki Stéphane, anto tshe wakamimbolaka, la mele wakete, la akate wate ayo yala candidat, mais lota na haya di candidat. Anto so dimbola so kambo ke tono ashombeta. Bon, dimi toteka na seso ankulu vate, tokombata he dimi, aoke, mbakomole himbu, parce que motsha yo himbu. Il est vrai, ahone capacité mbaki kumunga, intellectuelle ou de force physique ou de force morale. Mais c'est un problème dû aux moyens. Katondo, parce que à mon retour, malo Sankuru, malo Lodja, dimi ndjongala yema ya handicap ya ndjoto lukanu. Et que ça a démoralisé tout le système. Aka décourager système kakimi Efula. Ndo wa partenaire Efula ne pouvait plus faire confiance. L'État wa violence nye akama subisse. Ndo injustice ona wakimi victime. Aso aka démoraliser beaucoup de partenaires, ce qui a fait en réalité katokoki réunisse moyens financiers, déposer candidature en titre ya wa caution, la kambo akina nako kandjela candidature ka gouvernorat lo Sankuru. Mais en dépit de tout, teiko, c'est-à-dire au travers quelqu'un nous sommes là. Elo, Maître Armand, dimi tolangala ambokolongola Efula nde, dimi ayendjalaka direct, direct. Est-ce que, nani, Stéphane Mukumadi nde bo opportuniste? Bo. Ambo yapaka lo raison motshi wa ngangu, kana oto motshi mbotshindjisho nde bo, weto kotsho ngangu, ata embrouiller situation. Keso mbakafonyaka anto, Stéphane bo opportuniste, anu mara katondo kandendja, Stéphane ekolo fonctionne déjà. La, nenda ambotshoka, mbala hiendela ngilo kana château, da nde mongala souci ka lo cadre ka activité ya commerciale yaki nde intégrer Sankuru. Akatshu, akasombe ndo aparti ya kete, c'est la coopérative agricole. Mais ce qui n'a pas été permis, male wa camp politique motshi ya lo Sankuru. Et Stéphane n'est pas opportuniste, nde Sankuru kaki nde, mboto lo Sankuru, il revient lo Sankuru, tshoka lo Sankuru, mais hawonya ku muntu, kone, we dimi kele wongane, dimi kele wongane, bo. Dombele anto, wane wele watonga la chance ya pomana nde. Kana wele watonga la chance, hatomba so shuwa malu, kala wa télévision, la wa radio, la wa narone totekete. Bo, osombele problème kawena, tulone peut-être, kandi, eko opportuniste la me hatuwi. Nganda yo nyowi yana kandi haye ngana ndjonga gouverneur. Eko mena laso, unyo totekete daki nde ngane, kana unya mundu décide ati non, mboshi, ma lumba ila mimbidjilo ngilo kaki so, balanga ndi, mbaye amande, mbawena anto. Amundu eta wa nde mboto ateketa da Sankuru, adzo wa nde mboto andjalo wandji lo Sankuru. Wakasaola nde, est-ce que nde ko la maîtrise ka Sankuru d'abord, so dimbola dele fondamental, parce que so mbata to, so teko lo wumba one le ya Sankuru ka so dimena. Stéphane eko la maîtrise ka Sankuru kaye? Stéphane ekono se Sankuru, akotoka so Sankuru, mboto lo Sankuru, mbeyaka Sankuru. Mbeyaka Katako, mbeyaka Lubefu, mbeyaka Lusambo la melone, nde mbeyaka Lodja, là on n'en parle pas. Vous comprenez? Donc, déjà, la cartographie ka Sankuru, Stéphane mbeyaka, ndo mentalité wa Sankuru, otetela mbende, mbeyaka ngilo kaki wodimena. Aha mbeya ngilo paka oto memba lo Sambo. Ngibeya ngilo eko otulele mbeyaka salakanga. Mena anto hase na deux, trois fois kota te non ngilo kene dimi ndja ngane, mbeyaka ndjala fo, ko dimi shimba wivi. Ko tambushila mbeya ngilo ngone ngane mbeto. Donc Stéphane mbeyaka Sankuru très bien. Une chose encore, Maître Armand, we ko directeur da cabinet, okondo porte-parole kaki Stéphane ohate, est-ce que, ohowa, parce que dimi leko mbena, leko mena, mbeyaka sho tshe teko lo wa réseaux sociaux la, anto Efula eko mbo critique one, non, il n'a jamais géré, ndambo yapaka ngangu ndokolo shila kanda gérer, ande ndjo gérer province kele ko Sankuru, demande ki expertise omotshi wa gestion ya choses publiques. Osomete ho ya la handicap lende avant kasho pololo kene ka prévoyant nde kana ka mondo so ko projet la totsha lo Sankuru. Bo, mbeyaka domaine d'expérience, bo domaine ine. Ndoko to tuilo to, leke okile we expérience. Expérience ndjaka, onyo amboto to lo champ ka poser wa acte lo domaine donné. Kunaka wata poser ka ndoko acte to. We hati ya hakona ye mungala expérience. Ça, c'est de un. De deux, En matière ka administration, lo weta tshe wele responsable, vo renouveler ka wa administratif. Mbosaka les nouveaux éléments yayema lo école théorique. Eto wane wa licencié, wa docteur, ko mbadja dia vo mbosa wa principe. Wane wa mashidia. Et mbosa wa principe ndjo, ko vo mbo mettre en pratique. Parce que plus administration ya routine, c'est-à-dire ambo créer oka habitude. Hein? Aya la wa vice, aya la wa erreur. Pourquoi? Parce que nde haye ya créer tout de la. Dimifonya ka dimite, domaine d'expérience eko domaine dele pomaka shomboka. Mais dia shomboka, ayo demande anto mbosha temps ka nde kamba. Parce que déjà nako oto diriger ka foyer, oto diriger ka entreprise, oto eko la boutique ehe nde sato ko nde eko la anto wawosondja ko nde bafutaka chaque fin de mois. Nde mbia ko hako nasala wo bilan ka fin de l'année. Eko ko hasala oto budget. Ko nde sala rapport wa consommation, rapport wa dépense, rapport wa diverses dépenses, kete eko déjà gestionnaire. Il suffit seulement nde mbose province ka Sankuru ko nde mbokidja oka entreprise wakinde. Ko considérer wa territoire andjo comme wa département. Kete ambonga bon gestionnaire. Tout simplement. Wa erreur, wa difficulté nyayonga sur le plan infrastructure, sur le plan administration, sur le plan discipline, sur le plan sécurité. Ko nde mbawosoko wa difficulté à résoudre lo wa département, c'est un bon gestionnaire. Elo. Les gens avo confondre une expérience politique mbo expérience administrative. Oto mbia kambonga l'expérience politique efula. Mais nyumbodja kanga bourgmestre ko nde échoué. C'est-à-dire, il y a deux choses, il est vraiment très opposé. Mais oto mbia kambonga un commerçant, ko nyumbodja bourgmestre, ko nde gérer commune kakinyu comme un très bon gestionnaire. Parce que commerçant eko lo wa rapport chaque fin de la journée. Et c'est ainsi que le gouverneur a besoin aussi d'un rapport à chaque fin de la journée sur la situation de sa province, sur la situation de son territoire, sur la situation de ses secteurs. Vous comprenez? Et c'est ce qui donne d'abord lieu à la confiance le Stéphane, qui serait pour nous un bon gestionnaire, ayo expérimenté, taille expérimenté, capacité ya gérance, toyenyi lo province kakiso ka Sankuru. Elo, mbia dimite tata kome lo période ka campagne, mais tata kome lawo, mais wamboto déjà akambo wane weko habitué émission wa lo Sankuru, lakatshi te, ela makambile wate Dudu, toyono asho teketa uyaso, lakatshi te toko teketa daki Stéphane lande, ate fula mo mbitone we, mbitaka lo ndjolo tone hato weye mena yanda ye, ate kana divombo yoko loshi, la wambo mbitengaso. Maître Armand, élection wa lakaso, eko élection, mbia élection wa gouverneur, eko élection asala wa députés provinciaux, et wa député ndjo yasala weko la wa regroupement nani politique yakiwo, la wa parti politique yakiwo. Stéphane aka postuler oka indépendant. Est-ce que vraiment un indépendant bu kanga la député otoyi? Bu kanga la député otoyi sur le plan ka no nde ko ka lo regroupement politique otoyi. Nganda yi, ngandi vraiment, enyo ati wa chance yakinde yeko yema usanu, yande beta? Non, chance bu usanu, mais dimile kulo ko te dimite. Ahambala katondo kasho ana wa sengelo ke motshi. Mbohe awuya wa regroupement, ko vo des idées lo twangelo kakiwo. Là, ko exemple, Jacques Mbadu la, na lo Bas-Congo. C'est un indépendant qui komonga soutenu, mais paix à son âme. Il est décédé. Koko a député wa lo Bas-Congo tshikala indifférent contre wa considération ya wa parti yawo. Ko vo miner sur ona angewo, c'est-à-dire vo abandonner wa parti. Ko vo miner sur ona angewo laka wenyi dia eko capable. Il est vrai, paix à son âme, l'ex-gouverneur akata asadi quand même quelque chose. Oui. Le Bas-Congo. Nous avons des jurisprudences la Kisangani. Ana se Kisangani, wa députés provinciaux décident ko vo abandonner wa considération de mot d'ordre la wana tout ça. Ko ne shota mbo miner l'indépendant. Ko vo mbisha indépendant pouvoir. Teko la plusieurs jurisprudences, mpaka longelo ka. Sankuru ke wake ya ye vraiment jurisprudence oka jouer lo Sankuru. Dimi mbia ka dimite lo nyone. C'est la première assemblée kambonga élu lo considération ka directement ili siège l'assemblée provinciale. Aone wa les récupérer, wama lo Kasaï oriental. Vous comprenez? Et nous leur donnons la responsabilité. Kavo weko la dikoho d'ashi la chasse ya dja mukime wolanya. Et wa considérer dia Sankuru eko ko l'elenge. C'est-à-dire, vo monyi alonya la dja, c'est-à-dire wambotshumba Sankuru. Vo monyi alonya l'ashi, c'est-à-dire wambodja woladi. C'est l'intérêt, pouvoir akeso revient à eux. Que pouvoir akeso sho maka mbate nouveau mbeya. Donc, naka Sankuru nongola, ha président ka parti kakende lele ose Katanga, kana lele ose province kikina. Kayoyoka nyango la she kandji. Personne. Wangu vo eko la ka wa tombila la losamu. Ha président ke ka parti mbayoyo tsho, kone tokunde. One la yovo. Mpaka sho ako mbayo cotiser, ho cotiser ase losamu ngangu. Kuvo kunde yana ndjo, nduku ngambo tsho. Diplôme ambotshikala. C'est un élément qui nous servirait. Leko ho mashunga kangala wa joueur ya ponde. Kangu tonoka faranga ya mudjakala sambu ko onongo kenya kanga ponde, hatutonga lwa nemo, dangiro kakiso. Onya mundu vo, c'est un vide. Sho kutaka ana vide kengo keko. Lo famille, amushila. Famille. Vous comprenez? Alors, teko lo mbisha responsabilité onele ana ase Sankuru. Élection wala kaso bu élection wa parti politique. Parti politique ya kato réunisse sho tshe eko le sang, c'est-à-dire Sankuru, intérêt wa Sankuru. Ndoko to elo keso la yosala done no, la yo ndoto la ensemble tetema lo ngondo katondo kene polo 5 ans, wa yofunda lo tande PPRD. Nditi teko fota wileka PPRD. Ndoko to. Ndoko to la yotete takanga mafunda lo tande o G7. Ndoko to. Vous comprenez? Mais dawe brandisse carte kake de nationalité, kana passeport kake. Oyo keta, otetela ke mafumbe. Kanga lo métro, kanga l'avion. Vous osez, vous trouverez quelqu'un qui va te dire, otetela ke mafumbe. C'est un cri de reconnaissance. Ka osweko l'identité wa kinde. C'est-à-dire, vote kene ko vote d'identité, bu vote ka parti. Alors, leko la confiance. Ndo sho dimi mbishaka futur gouverneur kakimi, Joseph Stéphane, kumadi courage. Tatendake wa parti okundisha pite. C'est vrai, wa parti waka servir ana ase Sankuru comme wa pont ya vo saho. Vous comprenez? Kunya mutu saho, pumbaka sho mendale na tata tshu ke mena ya tayi. Wa parti wakato servir. Omutu saho ya déjà lushi. Bon, otombite. Bon, kanga lweni mite handjo kalolomboka kengo. Hatoto saho pont kikina. Ah, tout ça. Ah, c'est normal. Elo. Donc, c'est en fait ça, considération, comme aso, c'est de prendre en compte qu'on est élection wala kaso bu élection wa mot d'ordre, bu élection wa parti, eko élection wa ngelo, ana ase ngelo, ano la décision onyoso lanya la ngelo, soit mbidja ase ki, soit nana, soit sho tola ngelo destinée d'akiso dene ono génération. Et puis en plus, Doudou, là, côté là, 80% des députés provinciaux, ce sont des jeunes. Elo. Et wa jeunes, il est toujours dans le même pourcentage qu'à 80 wa intellectuels. Wa intellectuels, des licenciés. Et des docteurs aussi. Ils sont. Ça, c'est vrai, hein. On a compté, donc, vous voyez la double degré de raisonnement. How on raisonne comme le commun des mortels. C'est-à-dire, wambo mnya, oui, il est au woma. We kunya kalo, hafonya ate, ya isaranga ne sho kunya, ndi hatula la ndjala. Il a quand même un certain crédit personnel, kone ndi hatu huma dikodi, pungano wana ndi hatu huma difanga, ndi moto kalasi. Mais nous leur disons non. Kengo bakalange zambi da assemblée wone wa Mungu kwa tundu, wa mudihula province. La conception kone no, tamba vote davo mbidjase. Nongiluka kiso, aha wanaka iluya, watatela élan wa conscience. Wambitone, unyawi wo kana kuma hindila ngana ungu, vola ngo mbo former parti politique. Imite maître Armand, dimbu la dikina, lo akambo kasutu, il semble que Stéphane bu totalement congolais, eko la nationalité hinde, allez, wakona wa wele dossier dako, kana dossier deko lo justice, allez, est-ce que weko l'information la weyaso? Candidat ke one nde bu à 100% congolais? Non, non. La yo rassurer ana sesa wankulu, Joseph Stéphane Mukumadi eko Congolais, Otetela. Il est bien dit, les précisions sont légion. Onya teketa monso, anango anyango, anango asheko bukami. Nde teketa ko Otetela. Teketa ko Otetela, très bien. Et je te promets, ka Stéphane ayita. Ok. Avant kande tshotsha l'élection, ayotasha notabilité ka diaspora, totokota, wana ele bulu sa wankulu ela na Kinshasa. Ela na nde tawate wa tawate oteketa, ayita. Ça, c'est déjà programmé dans son agenda. Ok, kawa. Stéphane eko Congolais. Lo matière wa Congo, aho utu mbate utu one bu Congolais. Aho utu. Maintenant, ka we ambosa courage, parce que yemi toto ate bu Congolais, onga capable da we mbo prouver. Mais kene ke yaso est que eko Congolais, kene katatama, atatamaka, il faut donner le temps que utu mimbu sambo wala ngande, teko lo démocratie, mais l'appui aux preuves est que tayena Stéphane, le 26, en train de subir son élection la Lusambo, comme candidat gouverneur. Ok, kawa, là, il y a encore un obstacle là, kambo enda na lunganda, selon ukasu, tuheke, wate lunganda kenda kenda kala akuta. Tuheke dikambo so. Campagne électorale keko, a contact yeko, awitshe. Est-ce que Stéphane ayokuka mbidja dibaya vraiment, la makuka mbidja toshi. Exemple, ele ekumanyika so ne lele lande, lalosha nde ta lo siège, lo poste kingo. Nde ko la moyen ayondotsha face vraiment la Nyamasuru. Bon, il y a deux façons de faire la campagne. Leko mbita moyen matériel. Oso akuta. Langa atsholo akuta. Elo. Il y a deux façons de faire ma campagne. To kambo kambo, ma média la to kambo kambo. Campagne ka tondo, Stéphane ekondja face la sekande. Sekande wa jeune. Elo, Stéphane ekondja face la soit au sekande, soit yeme nundu. Donc on est dans une même génération. Il aborde 80% à sekande. De deux, situation ka moyen, Doudou, Stéphane ne prend pas un risque ka nde hypothèque personnalité kakinde inutilement. Laka tshimite Stéphane, c'est un homme d'affaires. Un homme d'affaires, kele la yema ya capacité élevée lo managériat, de l'entrepreneuriat, puisque depuis 26 ans, bakana tate affaires. Mais il a aujourd'hui 35 ans. On n'a pas hésité peut-être à trouver un Stéphane que ce Eko 35 ans. Non, non, il a 35 ans d'âge. Et donc, il a 35 ans d'âge. Et de 26 ans, il a commencé les affaires la Putu, polondo lushilelo. Eko la wa entreprise. Wele nde eko lo nourrissait wa famille française ndo belge. Pas moins de 200 quelque chose, tsha lo lungu. C'est-à-dire, c'est quelqu'un qui maîtrise monde kande ka wa affaires. Nde rassuré ka. One naka, akambo one wakuta. C'était so bu problème. Ndate bu, tayosala campagne lo degré dasho. Ngenya ngenya wanangu wayowudja la sambe. Oka hao wa corruption, hao wa corruption, wane wote no wa candidat motshi ambotate minya dembo one corruption, watu eko lo tayange wa falanga, wa député woyange wa falanga. Bon, ondo sho atutonga cité la kambo aso. Taka kote limite la première situation ka rencontre nde, qu'elle est heureuse lende, c'est d'être face à ses frères, à ses amis d'âge, à sa génération. Il est, quel que soit le degré, député tshembe yakandjaka anga Stéphane lodjo kune kokola. C'est d'abord en titre d'ami et en titre de quelqu'un qui peut parler de tout. Et c'est une assurance, les députés provinciaux, qu'ils ont affaire à leur ami, pour certains, c'est leur jeune frère. Ok. Ils peuvent rappeler à l'ordre à tout moment, même en dehors de la procédure légale. Bidja se nga na kuvo pour rappeler à l'ordre. Voilà. C'est d'abord, c'est un avantage de soi. Mais nde bitaka te problème ya kuta naka ayokoma lo dossier ta dikuta. Oso ya dikambo dikina. Oso ya deuxième palier, yele tayo revoyer, il n'y aura pas d'inquiétude autour de dikambo tshe tayo lomba campagne, asho sala, tayo sala. Maître Armand, We, ana wase Sankuru eko koyela, sho tshe mbeyaka hwakona sala so, wako tosala kwa émission, aso ndo lo radio, ndo lo télévision, ane watoyela mbeyaka Dudu Longombe hoko ndo teketaka. Nengo ko yu Kayatela Stéphane, kahawako kisala lo le, ane wa nani, wandjaso wa province watondo. Ayanda tembe ko lo kanga nde ndjotela keso kele, ane waya tembe, wakaye tondo hawoko kitosale. Ngate Sankuru bundo ko la richesse ayanga nyo. Katondo, c'est la réunification du Sankuru. Katondo. Réunir le Sankuru. Mettre les enfants du Sankuru ensemble. Non, mais ototshela ko kambita mbeyaka réunir Sankuru, non ? S'il vous plaît, c'est une première expérience. Kanga aso minda. Mbidja ensemble, aha lo terme théorique. Mbidja ensemble voudrait dire même par origine wakinde, il est capable de le faire. Excusez-moi, parce que on y a peut-être soda homme politique, hein. Souvent, quand on connaît un homme politique n'a plus de vie privée. S'il faut dire qu'on est marié et qu'on a autant d'enfants, c'est ça, c'est important. Vie privée. C'est ça, c'est pour cette raison que la moralité, que est très importante, la vie politique. Wambotakana, ata yokotone wambotakana. Mais il y a des choses que vous pouvez parler qui sont naturellement acceptables. Il est quand même homme politique, ambosala, ko nde considéré comme ambosala. Stéphane Nyango eko se katako, she eko se lodja. C'est-à-dire, de son origine, il est capable d'unir. Ça, c'est le premier élément. Deuxième élément, il faut mettre la paix, lutter contre la criminalité. Élément awele hatokonese dans l'ancien régime, par exemple. Mais Stéphane regarde, il dit non. L'école yema ya technique ya mami pacifier, ndo remettre wa jeune ya sekami, wane wamboyasha lo wa délinquance la kabwakina, dimila yotsho lekulu lewo. Kudi mimbalo bara shum djasa ensemble. Kushidi ya wa criminalité. Hala nge do tu shukina kunyo teketa done, no waka Tshumbi, waka Komodi, laka Homwe. Lo régime wakinde. Wane wa nga tenter sala wiaso. Shuta yo wa osa. Kusaula, wakombeya pourquoi bekombudisa. Ça, c'est le deuxième élément. Parce que wa valeur yo leki tsha, hapa shuta keta wiya budget. Hapa shuta keta wiya ta yo kalukobo. Hapa shuta keta wiya ta yo kaludu. Mais les valeurs les plus ultimes de la société, ba mettre ensemble, no ba djeki. Osonga asomba sa wala nyuela Stéphane. Kene ka yo yalaka après, ensemble laki, ko eta temba ke ludula vondala. Stéphane vient comme un bon collaborateur ya wa commerçant tsha lo Sankuru. Anenda me homme d'affaires. Voilà. Ayo dihula lien lele très vaste, c'est-à-dire da woke, da libre-échange entre wa province limitrophe yakiso la Sankuru. Parce que Sankuru eko lo milieu kele très stratégique, kele pomaka de collaborer la Kindu, pomaka collaborer la Mbuji-Mayi, pomaka collaborer la Dekese, pomaka de collaborer la Kananga. Donc, Sankuru, polo nde Équateur, hein? Polo nde Équateur. Ayo dihula lien sho ya marché pomaka salemaka entre Équateur la Lomela. Marché pomaka salema entre Kole la Dekese. Marché pomaka salema entre Katako, Lubefu la Kindu. Pomaka salema entre Lusambo la Mbuji-Mayi, Kananga la Bena Dibele. Nous avons besoin que ce système yonge ouvert, wa commerçant ya soit implanté valablement dans tolangelo tsha lato. Ça, c'est des plus. Joseph Stéphane vient comme un bon partenaire ka wa cultivateur. Parce que nde ekolo ndjai, d'abord, un, ekolo la coopérative agricole personnelle, mais qui seront gérées par d'autres personnes, wa administratif wakinde. Mais il y aura une coopérative ka gouvernement provincial. Eyo. Kani kambo. Kahomba ndja approcher wa cultivateur. Davo somba kadango. C'est-à-dire que wayo nya cultivateur lo considération ne kambe eko dakele ndeke. Bo. Laka soka ndja kalukala lepo nga to ya mayo tsha. Bo. To sonja. Pendant son temps, il pleure qu'on est bu. Abote wa honda lo. Chami hawoto kukakamba ke kunda pour uniquement ndeke. Eko la dango lo lodu, mais hakundja falanga. Wayo kamba ke kundengu, kune mbeya katela yo tundja saki 50. Saki 5. Eyo tshikala 10 la yo sonja, adi mi projet teka la sakana. Stéphane ekolo ndjai. Lo territoire à territoire tshe. Nous avons une liste. Ya nombre ya wa pont yahomba so permettre da dihole tshe dile mutuka hako kimboto. Tonto, dona dila tena ka mutuka, enyi mutuka. Ame makwa tshanyu atoke songo ehende ko mutuka namba kele pont. Ntomba ya tayi ndjokombate. Parce que wonya teketa anto tshe désenclavement, désenclavement. Eko dia permettre onto tshe ongila accès wa, aka kami kanga abote, mutuka wa abote watshupulu porte ka lokombo. Awosombe abote ande kila atondja, luli amba mdjonge évacuer abote. Bu lo tumulaki Stéphane Ndame. Stéphane ayo okamba la Assemblée provinciale ono. Stéphane ayo okamba la couche ka wa intellectuel ka lo Sankuru. Wa commerçant. Stéphane ayo okamba la amutshande wana wele wa préséance yaki nde lo politique. Ayo okamba awo. Puisque misha kololo wonya yele ombutshi, weka lo sena ko eme nona ye kuta diriger, we monga kala temps kata o corriger. Et c'est là l'appel ka lance Stéphane le amutshande. Nde bateka te, 10 000 ekondje na vo ndjo corriger, ka comme ils sont encore vivants, efula keto wekela loseno, wate enyi, 10 000 tongi corriger. Djoko momo 10 000 awo, okina djo te bu, ambutshi wakatambite dala, ane ngane komba sosala. C'est très important. C'est un appel au soutien ka ambutshi mbayangandi. Oso anange mi wa étudiant laso mbolo ne Dudu Longombe hamboda Maître Armand, nde hatodje imba sho wa étudiant ngada tokome, lalo dja one formation wosanu, wa équipement akambo tshe wosanu. Kanga mende projet de société la ma yo tato, peut-être ava kanyutsho, to kuje tena kasho saulande. Lo volet sho, ka kango ata ya, leko lo ta volet, sinon, projet de société kaki Joseph Stéphane, eko buku buku y'otundu. Eko buku buku y'otundu yayo todja hole tshe, kanga vo étudiant to tahite takayo kanga lo dibenda. Ande tayela ko au jour le jour, nganda ta kenda kenda pouvoir kaki, gouverneur kaki nde. Ayi sheshe me olonga. C'est-à-dire le cadre ke éducation, Stéphane eko lo regretter nda jusqu'à preuve du contraire, territoire yaki so motshi bu kanga la institut supérieur. Kanga institut supérieur bu. Embetsha bu d'abord, kanga lene institut supérieur, embetsha problème. Lene le université, embetsha hawotsho. De trois, lene atsho embetsha, ambo politiser université. Université aya la considération politique. Yele otonani, ya, keto fundja lokomole ngwe ko université wako ototele, ongwe ko sengane. Oso so ngilo ambula. Eko, awi wayanda yandjo combattre pour remettre l'université lo considération. Kano ase Sankuru tshe, wongila capacité, ndola ngandji, ndola ambition, awambi kakala sa dimena. Stéphane nous dira ka o intellectuel wa maka so manga monga intellectuel concurrentiel, c'est-à-dire, la homba monga l'égalité la wane yekala Kinshasa, wane yekala Lubumbashi, to wane yekala ndjangilo da nembe yaka wa information, wita lo Canada. Directement, il peut en avoir. Dans le cadre de réseau, dans le cadre ka permanence, ka connexion, il y a des réseaux, yayo ndo yanga l'autre province kaki nde, même les administratifs wa territoire, wayo woshaka rapport par internet le même jour. Un problème de sécurité qui se pose, un problème de tel, tel rapport, we administrateur wa territoire, naka we bu capable, wa séminaire ya renforcement des capacités yayo unga. Yo to mbeya comment donner le rapport au gouverneur le même jour. Et c'est la même façon que kusala université. D'abord, lakaso awe tokondja machine, ordinateur, wayo tokondja internet, ako, paka lo wa téléphone yako? Il y a, wonya ko tekete moso, bon, paka lo to wa, aka tsho ta ha campagne. 10 000. Yema ya kashi la motshi kaka. Parce que ako mita tellement tataka. Mais dans cette matière, je regrette que neka yo muta, le cadre coordinateur université mbele yema tshitshi. Ordinateur ndeke fula. Ordinateur ndeke fula. Lokika. Bon, allez, parce que je veux, là, comme on est peut-être, je le dis, le cadre de la campagne. 10 000 olanga, akambo ano reste dans le cercle, ko hata mi lolongo, lolongo. Et wonya yo kuma, wandji Stéphane, le pouvoir. Bota yo saulande, hein? Saulande. Et là, j'aurai la latitude, ka, qu'il est la caméra, ka, qui est. Ko e pulo. Ko dimi kenya dimi te, dango ne, hala ano ha sala one tuta filmer la ne bu. Wayo to filmer paka dambo kuma. Wayo to filmer paka dambo nga répartir lo université. One voilà, telle université eko la 100 ordinateurs, telle eko la 100 ordinateurs, telle eko la 100 ordinateurs. Et énergie solaire, yayo nga implanter lo université, wayo est viable. Dans la répartition, wana ngo soho to ya la politiser. Nde ko kutate, il vient, wayanda yo, waka kutate, c'est un indépendant. Bon, ayo politiser. Nde ko kimola kawo, gouverneur mba alimenter province ka kinde, ta akondja base intellectuelle kande croyant ka loyi, difficulté yatonga. Puisque la plus grande problématique eko dia sho mimoma lo monde ka génocide intellectuel. C'est-à-dire, tekota holo tsha lokete. Tsha lese fula, ke dia sho nongosola génération tsha lolo. Niveau eko lese fula. Alors, le cadre éducation ndeko lo ndja yeda ndjo offre un certain élan ka intellectuel ama lo Sankuru atonga ke complexé. Ande ambokomala ane ko atonga ke complexé dia nde rencontrer Maître Armand Lukeka lo plaidoirie bu. Kama mbokotone non, Armand Lukeka, c'est un avocat, eko déjà lo barreau à Paris, comme bientôt là, ça va être le cas. Mais tonga ke la woma rencontrer Armand, parce que wayembiaka la taka wayemba de même dibuku dia de ndi la Putu, wayembiaka muda de la wayembia l'auteur onga tande ko esala ndo résumé wa dibuku. C'est ça la facilité. Armand Lukeka, losaka, tota tshutsha lokomelo ke émission wakiso. Elo ondo hanyo tomimbola towambola one Dudu Longombe Stéphane ende, nyamboka Armand Lukeka kene katande. Lakalangi wembisha message le ananyo wane wele la Putu. Parce que Stéphane okodja seka wo. Onyonso ndo yayele ndo ande ndjo tsha lutumu. Naka ndambeta ayolomba le ananyo wane wele la Putu, wane watoyela weko toto, wele la volonté ya sala dikambo dimotshi la ane lo Congo. Mais onyo motshi dio homana kakala wa kambo ifulana tole la volonté atosala ngo kimotshi lo Sankuru, mais wa administration akwa wosanu wosanu ayota ananyo. Diminombaka anangemi wase Sankuru wele la Kinshasa, wele la Putu. Wayotoyela lo YouTube, hein? Wayotoyela vo tshe. Wane wayotoyela, onyambokoka asho tshe, ngo tshumoto ikile tono hasho nongosola Sankuru. Vatosungu hoyela Putu, vatami totetela ho Sankuru. Province kaki lo Mumba eko la plus pauvre province ka lo nge lo kene, ko province kele la ati wa Afrique, eko la richesse wefula. Mais manque ka expérience, manque ka contribution ya akinyu, mbele mbala motshi teko tshikala ngangu. Mais omo tshambo hando ate budi mambu tsho. Hendo ko ngambo ya tanga mbi tsha gouverneur. Kama weta Joseph Stéphane gouverneur, minyolombaka nyo ana ase Sankuru wele la Putu, nyo contacter gouverneur immédiatement. A difficulté wele la nyo tshe, même le pouvoir central, c'est-à-dire que nde o représenter ka président de la République lo province, il a le temps de faire des plaidoyers dia anangu ase Sankuru, tana kuhako na avonya ndo kimanyia. Mais mbaka kanga musu wa hondo anolanga otume wa orphelin. Weko la dikambo dia sala, contacter gouverneur, leko lo nanga ndjala dikambo ne kapanda. Ndeko la nyo lengo, nde mbeyaka nge lo kengo, nde mbeyaka nge lo kene, ndo wela ombeyaka nge lo kakinyu. Atupombaka kanga dipapa dia ndota, pombaka kanga dihondo dia mifelo dimba. Ko we eko la ahondo to, tshumbaka ko tshumba tshu. Sole anyinyo ahondo ane, ele wandji atu wandji. Leko lo la yima ya ahondo. Ko tike mbele wosanu. Mais uhadi mi mutoma lengo ayo nomba douane. Ayo musala. Wandji ayo kotate bu. Teko la diholeso kapanda to utike. Kili sali anyinyo conteneur. Toyo sali dikambo ne kapanda. Lakaso amato wakavula ayimi. Échographie, we échographie one, tout un problème. Lakaso microscope weki, tout un problème. Wadimena. Lakaso tedi yambikana nye, eki problème. Tedi paka tokutsha ka one weka tokutsha tedi, biko toko tokutsha. Eko uhumba, nyo anange so wane wele yema la wa avancer. Unya dongambo dia tokimane la yone Stéphane, dia sho tola Sankuru kakiso tsha tondo. Losaka. La même chose mbatembi ndo wane wele la Kinshasa. Lelo. Otumbeyaka ndjala ane no nya 30. Lakasabolaka linondo ami kemotshi. Ekuma colonel fini. Lawosha moyo, hiyama umbuti. Lashami moyo, vie kakimi. Sha moyo, hiyama le grand frère. Komena. Lekolo mite vie dipaka sho tsho lakaso. Ambo ya ayidja. De même que ikonda kina tu wele wa ambo ya wayidja. Wele présence kaki wokitula ngelo. Ayo washa luchungu. Même message washami, aho hésiter, onyambokoka. Naka difficulté dia bateau kaki yekuma ko ate, non, dimi kumbidja ka bateau ami lota dikambo ne, mbo la gouverneur. Tohakona imemba leho la ngelo. Wa memba la Colonel Fini, one gbaka oshingo toyela lane. Ohakona imodja sima datombika ima tututu tamena, damele ngane. Ona Ndjomondo kaka lengo la, dimimbeaka dimite la Tshumbe. Stéphane ayosha yema yawa élan wa commerçant yakiso, permettre anangeso somba dinyanza l'oshinga dimena, somba ciment l'oshinga dimena, somba leho ya vonde l'oshinga dimena, ndo eso sho ahototoleki yema yabiso, nye yala anto akina, ahotomio kudu kashi mweso kingo la. Kawo. Amalokeka. Akotshike onya tshe wena dimikotshiketela yohe akambo akina, amalokeka ki, elele okongo wa Stéphane, no? Ande, nako abeno, nako kwambolola poke, te lese osana. Ako te Stéphane ekola ngelo. Ngelo kene katami ekola ambutshande l'okongo, ekola anangu l'okongo. Il vous vient, il vous dit qu'elle est quoi indépendant. C'est-à-dire, l'okongo ane dimiteka ambutshande ate, nyumba lo minyongi l'okongo ami. Kele nyotambiteka, nyota corriger ka meke nyo aloseno. C'est ça le message de Stéphane. Stéphane bu un pion envoyé m'aller, quelqu'un qui a imaginé, lako kananga Sankuru mboleka, non. Oui, oui, Doudou kene ko tumitone, non, nde nanga Sankuru mboleka. Ko paka nde kotoma la tsho Sankuru. Sankuru kami, voilà. Mbele Stéphane oye, ane ndjolomba ambutshi la anangu, génération yakina ate, non. Nyotshike mbeta atondo nyongi l'okongo ami, nyokimeke tutshu. Elo, taya lo komelo ka émission wakiso, lakalangi we lancer message wa komelo tshale wa député wane wayovote. Kanda hadima yemba yovote. Tambovoteka wa atotaka nani, ona lengo ate wa inyimpala wakiso, vo mbayovote, ateya ananyo wa jeune, yo maye vantela ano ate wa jeune, ndo wa intelligent, wa intellectuel. La ngandji fula, mbatemi dimbishaka Honorable Excellence She, okitondo moyi fula. Parce que po akele lande, comme président provisoire ka assemblée provinciale wakiso, wa Sankuru, bu po akatshitshe. Je connais les tractations d'ordre psychologique. Yonga d'abord la choix atetela, émotionné, tout ça. Mais c'est qu'au degré ka sagesse kakinde, il a maîtrisé la situation. Dimimbiteka anangemi wa députés provinciaux, ba féliciter ka vo tshe wane wetshi. Da, ce n'est pas plus que nyu toleka sho wane wake échoué. Mbetshi nyu. Mais le destin ka Sankuru a décidé, a pris élan. Da nyu ndjalala. Ka nyo offert gratuitement, nyo sho kwa mu nyo offert gratuitement ce que vous êtes devenus aujourd'hui, da nyu tsho, kunyotunga, kuma hindila ngana we nyo angu done, nyo décider. L'autre wa million de personnes. C'est-à-dire, nyo sho, da nyu toleka imba. Nyu bo toleki sagesse, nyu bo toleki aloka, nyu bo toleki Nzambi. Oui, sont clairs. C'est-à-dire, otole dima nyo nyonso bu. Diminyolombaka da nyu ndja comporter oko wa innocent coupable. Wa innocent coupable ka otolele ndeko osala dikambo. Ndele ndeko nakanana, nde bayowunda. Mais nde salaka dikambo ndele, na dihondo washo. Mais kum diho la toyi. Tena ke fula. Mais diho la toyi, okalelo wakanyinyi. C'est quand tu vas beaucoup voir, ouais, votre autorité wa beauté. Hein? Tu vois, il y a un problème d'art. Mais bien, quand tu dis, quand tu l'autre, kana l'autre éloquence, ande, beauté, là, tout ça. Mais diho la toyi, onga neme na yayi. Atawo, anyinyo alilawo, wayosala bon choix. Ana recevoir ate base. Wayosala bon choix, na amboka base. Puisque base, mboto sélectionner. Et par le destin de la nature, nyambotoleka tomba, sho ndo ko conseil ka nyosha so, nyumba ya wohomba ato conseiller, nyosale un vote utile, kamongane kene kalela anangeso, na sho tola ngelo kakiso tsha tondo. Losaka. Message wa kimbo. Losaka heyama le wa candidat yako tshe, bonne chance, le Stéphane ndo le nani ombutshi aso le Lambert Mende Omalanga, one la yitaka, one ose Sankuru mbende. Mo ele nyu tshe wane watoyelama l'étranger, mameli la Papa Shongo, la nyosha moyo, ndo moyo heyama le Mama Djemba Longombe, ma l'Italie, nyeko lengo nyeko toyela, dimbi ate andja woto ndo nyeko ndjela Dudu Longombe, ato tshe wana katoyela nyosha moyo, ona nyombo etoheke akambo ya lane budi mena, Aya lobengo l'oyoyo, Colonel Fini Lokoto, président d'Agri Lokoto, Sankuru anga ndjiho, nyoto medango la nge lo anangeso angenengene, mbokame Armalo kikatala ane, ka tshe la anya Nzambi, longanda la oyata oyala la Stéphane la na yota nyota va kande tsho, aya lobengo l'oyoyo, losaka efula.